Diyos marahay na aga po sa indong gabos mga tugang. Maluhod po kita sa pagpamibi kan orasyo imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan na Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mong mga puso sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean minaan padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ika, mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imo linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamigbi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamigbi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigbi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamigbi mo kami. sa ngaran ka na Ama, asin ka na Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Ang mga mas sponsors po kan sa tuyang misa de Aguinaldo ngunyan, iyo po ang mga minasunod. Maribel Ranyola, Tess D and family, Emma Chan and family, Meg Los Baños, Lani Sabio, Gigi Reliama, Cecile San Buenaventura, Nelly Ranyola, Renato Lim and family. Ang mga mas intentions man po, iyo ang mga minasunod. Misa pasasalamat for passing the 2023 bar examination, dulot kansarong parishioner. Pasasalamat dulot ni Helen Miralles and family, Leo and Cynthia Ramos, Mr. and Mrs. Vicente Ervas and family, Rosie B. Azupardo Cantara and family, Mr. and Mrs. Marlon Obis and family, Salon Fedelino, for the 35th wedding anniversary, Dolot kan Carulio family, for the birthday, Dolot ni Ofelia Agripa and family, for the gift of life, for Ryan Christopher Uy, Dolot ni Antonia Chua Uy and family, for wisdom, guidance, and good health, Dolot ni Rian and Marites Baco and family. Thanksgiving for passing the 2023 bar exam of Imelda G. Briones, Dolot kan Briones family. Pasasalamat, Dolot kan Narvaez family, asin Dolot man ni Emma Peña and family. Mga special na intensyon for good spiritual, physical health, and safety of my family, Dolot ni Rosie B. Azupardo Cantara and family. Special na kahagadan man ni Alexis Jane Nice. Mga para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Para sa kalag ni Froilan, Dolot ni Rosie B. Azupardo Cantara and family. Sa kalag ni Antonio Cantang family. Sa kalag ni Justin Raymond Cansanyosa family.
Sa kalag ni Francisco, dolot ni F&S Velasco. Sa kalag ni Eugenia, dolot ni Helen Miralles and family. Sa kalag ni Hermie, dolot kan Carulio family. For poor souls and kay Jose, dolot ni Lil Fali and family. Sa kalag ni Milagros, Isidoro, dolot kan Fedelino family. Sa kalag ni Jesus, Benjamin, dolot ni Mrs. Agripa. Para kay Ingracia, John Dominic, Edgardo, Arlene, dolot kan Monreal family. Kay Adonis, Delia, dolot ni Graziela Brogada. Sa kalag ni Isabelo Jr., dolot ni LG Ranyosa. Sa kalag ni Rodolfo, Gloria, dolot kan Bitara family. Sa kalag ni Dalton Pahe, dolot kan Nedda family. Sa kalag ni Demetrio, kan Adilia and Absalon family. Ngunyan po, ikapitong aldaw kan Misa Aguinaldo. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Sa ngalan kanama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Hesu Kristong kagurangan ang pagkamuot kan Dios, ang pakisumaro kan Espiritu Santo mapa sa Indogabos. Asin sa imong espiritu. Diyos maray na aldaw sa Indogabos makatugang. Diyos maray na aldaman po sa inyo. Yaw na po kita sa ikapito na Misa de Gallio sa satong pag-andam para sa selebrasyon kan Pasko. Magpasalamat po kita sa pagtiripon tapong ini sa laog kan Santa Misa. Hagadon ta po ang kapatawaran sa satuya mga pagkakasala tangani na magi kitang maninigo sa pagdolot kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisan ako sa Dios na makakamahan asin sa indo mga tugang tanagkasala ako ni makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angheles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Mahirak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawada, an sa tong kasalan, daruhon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen.
samtang naiiling mo ang pagkahulog nin tawo sa kagadanan, nagbuot kang tubuson siya, huli kan pagdatong kan bugtong mong aki. Papagkaniguan namimibi kami ng mga nagpapahayag kan sa iyang pagkanilaman, sa manodok na pagkamaimbod, magkanigong maging kaibahan kainiman sa nang paratubos, siya na kaibamong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Idinulot ni Ana ang sa iyang aki na si Samuel, tanganing maglingkod sa kagurangnan. Ang pagdolot ki Samuel na magiging propeta asin pamayo kan Israel, sarong tanda nin pagpasalamat sa Diyos. Hinanyogon niyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa inot na libro ni Samuel. Dinara ni Ana si Samuel, kaibaan may 3 taon na turo, sarong takad na arina, asin sarong anit na may laog na arak, dangan dinara sa templo nin kagurangnan sa Silo. Binuno ninda ang turo, dangan an ina kan aki nagdulo ki Eli, asin nagsabi, kagurangnan, kung itugot mo, ako iyo itong babae na tuminaid sa imo digdi, asin namibi sa kagurangnan. Uyan aki na sa kong ipinamibi, itinaos ako ang hinagad ko sa iya. Ngunyan, idinudulot ko man siya sa kagurangnan, sa bilog niyang pagkabuhay, siya dulot na sa kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang puso ko nag-uugma sa kagurangnan na sakong paratubos. Ang puso ko nag-uugma sa kagurangnan na sakong paratubos. Ang puso ko nag-uugma sa kagurangnan, ang sakong payo na mumuraway sa sakong Diyos. Pagngingisihan ko ang sakong mga kaiwal, hulita nagsasarig ako sa saimong tabang. Ang puso ko nag-uugma sa kagurangnan na sakong paratubos. Ang kagurangnan iyo ang nagtataunin kagadanan asin buhay. Dinadara niya ang tao sa lulubngan, asin binabalik giraray. Ang kagurangnan iyo ang nagtataunin kadukhaan, asin kayamanan. Ang tao sa iyang binababa, asin dinadara sa kaitaasan. Ang puso ko nag-uugma sa kagurangnan na sakong paratubos. Hali sa alpog sa iyang binabangon ang mapakumbaba. Hali sa kadaihan, iniitaas niya ang duka. Sa kaibahan nin mga prinsipe, sa iyang pinapatukaw. Ang sa iyang pamana, sarong tronong na muraway. Ang puso ko nag-uugma sa kagurangnan na sakong paratubos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susog kay San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Maria nagsabi, ang sakong kalag nag-uumaw sa kagurangnan, ang sakong puso nag-uugma sa Diyos na sakong paratubos. Ulita hinihiling niya ang kapakumbabaan kan sa iyang uripon. Kaya magpuon mo niyan, ipagbabantog akong paladan kan gabos na kapag-arakian. Ang makakamahan giminibos ako nindakulang mga bagay,
banal ang sa iyang ngaran. Ang sa iyang pagkayarak iwinaras sa gabos na panahon sa mga natatakot sa iya. Ipinahilingan kusog kan sa iyang kamot. Ninaglag ang mga mukna sa puso kan mga mapaabaw-abaw. Pinababa sa saindang natutukawan ang mga mapangyari. Iinitaas ang mga mapakumbaba. Pinano nin kayamanan ang mga nagugutom, asin ang mga mayaman isinubol sa kadaihan. Inampon si Israel na sa iyang uripon, narumduman ang sa iyang pagkamahihirakon. Siring sa itinaram niya sa satong mga magurang ki Abraham, asin sa iyang mga makuapo sa panahon na daing kasagkoran. Magtutulong bulan si Maria duman, asin pagkatapos nagpuli sa iyang harong. Ang maray na bareta, kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Diyos maray na aldaw po giraray sa indugabos mga tugang. Sa tong ebanghelyo sa ngunyada na hugta po ining awit ni Maria na anapod Magnificat na sa labi-labing kaugmahan ni Maria ninulikan grasya na inako gikan sa Dios, nag-awit siya nin sarong awit nin kagayagayahan. Mga tugang, ang kagayagayahan da po igwa ni nagkapirang levels, nagkapira ang kabtang nin kagayagayahan. Well, bako man po ini absolute, alagad, ining nagkapirang mga kabtang kan kagayagayahan, gari sarong general distinction ini, pero pwedeng bako ini totoo sa iba sa sato. An enot da po na kabtang kan kagayagayahan o enot na level itong pigaapod na simple pleasures. Halimbawa, ang kagayagayahan na ini nakabase sa mga simple niya itong eksperyensya na nagdudulot nin kaugmahan sa sato. Halimbawa, inimbitaran ka kan sa imong best friend na magkapi ka mo sa Starbucks, naugma ka, o simple pleasure anapod ka iyan. O kaiba mo sa mga makuapo mo, sarabay ka mo nagkakan sa Jollibee, magayonon sa panahon, naugma ka, yun ang bigaapod na simple pleasure. Mga kaugmahan na gikan sa mga simpleng asin ordinaryong experience sa buhay. Ang sunod na apong level kan kaugmahan, supig-apod pong excitement. Excitement. Halimbawa, igwa ka pong naka-schedule na travel pasiring sa Korea sa Enero, excited ka na. Nag-book ka na kan sa imong flight, nag-book ka na kan sa imong accommodation duman sa sa Korea. Habang nagdadangadang so mga aldaw, nagarani na ang Enero, excited dun ka na. As in ining feeling of excitement, nagdudulot nin kagayagayahan sa imo. Iyo yan ang ikaduwang level kan joy o kagayagayahan. Ang ikatulo po, ito pong inaapod na sense of fulfillment. Kagayagayahan na minagikan digdi sa sense of contentment and fulfillment. As ininulikan pagmating ini, nagiging grateful kita sa mga blessings na nag-abot sa buhay ta. Igwa baga ki mga tao na kontentado sa buhay ninda. Fulfilled sinda sa indang karir. Fulfilled man sinda sa indang pamilya. Iyan pong pagmating nagdudulot sa sotonin kagayagayahan. Ninulita itong mga pinangarap mo, nakamtan mo, kaya kontentado ka sa buhay mo. As ininuli ka iyan, yaon ining sense of gratitude. Pagpapasalamat sa Diyos kan mga blessings na inako mo.
Kunyaon ang pagmating iyan, nauugma kita, iyo yan po ang ikatulong level kan joy o kaugmahan. Isiring ang ikaapat po na level na mas alangkaw, itong po pumikaapod na peace and serenity. Kaugmahan na nakatugmad sa katuninongan. Pagyaon baga sa imo ang peace of mind, yaon itong serenity of the heart, and maybe tranquility of the soul, na kung saan dahil kagayo ki mga worries na nagdidisturbo sa pag-isip, dahil gayong bako gayo stressful ang buhay, nangangaturog ka ki marayon, tataday ka ki kaiwal, daay ka ki mga hinanakit na pigtatarago sa imong buot, maaliwalas ang pagmati, nagdudulot din kaugmahan iyan. Hararom na klaseng kaugmahan na nakatugmad sa katuninongan. Gabos kita nagmamaot ka ini. So, peace of mind. Itong katuninongan siring man sa buot, na daay ka nagiging uripunin anuman na takot, daay ka nagiging uripunin kaanggutan, mayo ka nin stress na daradara sa buhay, iyan nagdudulot din kaugmahan sa sato, iyo po yan ang ikaapat na level kan kaugmahan. Ang ikalimang level na iyo ang piga sabi nindang highest level, itong pigaapon nindang ecstasy. Ang araw kay ning klaseng kaugmahan, nakagamot po ini sa extreme and overwhelming experiences sa buhay ta na minadulot nin ecstasy o itong pigaapon ta pong elation. Elevated masyado an sa imong emosyon, asin dakulao na experience ang nasa batan mo, kaya nagkakaigwa ka ng ecstasy na experience. Kan sarong aldaw naghihiling akong TV, asin igwang sarong local na TV show, na kung saan tinabangan ka itong program, so may sarong pong may sarong babayi na ay magtugang duwasinda, padabaon niya itong tugang niya, itong matua, padabaon niya itong uhod niya, pero kan araki pasinda, itong uhod niya nawara, na dahi na nakuha kan sa iyang mga magurang. Sa binog niyang pagkabuhay, dahil siyang ibang minawot na sana buhay pa itong tugang niya, na lugod mag-abot ang panahon na magkailingan giraray sinda. As in, itong sarong programang ito, iyo ito so nagtabang, na hanapon itong tugang ng itong nawawara for a long time na niya na naiiling, pero yaon itong pirming pagmawot kan matua na mailing niya giraray. After 25 years, naku ang giraray itong nawarang ito. As in, na-reunite siya duman sa iyang tugang. Grabe so kaugmahan ka itong matua. Sa haloy na panahon, itong namumutan niyang maray na tugang, nagkailingang giraray siya. Sinda. Saro itong experience sa sakong paghiling, kaya na ecstasy klase din kaugmahan. Isiring man mga tugang, apwera kan mga experience yata bilang mga tao, nasa sabatan ini sa mga kakaibang klaseng mga religious experiences. May mga tao na naging sinwerte na naging witness din sarong aparisyon na limbawa ni Maria. Ito baga po halimbawa na mga aki na kung saan nagpailing sindaan sa tuyang mahal na birhen. Kakaibang experience siya, siring man po ang sa tong mahal na ina. Kanagbareta ang anghel sa iya. Ito gani naging very overwhelming na experience siya. Ninulitan sa rong heavenly creature, arong kan anghel na si Gabriel, actualmente nakipag-istorya sa iya. So, nagkaigwa siyang experience of ecstasy. Apwera kan pagpahiling kan anghel, may daradara ining dakulaon na bareta. An bareta kan Dios ki Maria na siya magiging ina kan paratubos. Namumutag ko mga tugang. Sa nagsusupay na ining kaugmahan sa puso ni Maria,
Nagsaud siya nin sarong awit. Ining binasa tangon niya na inaapod na Magnificat, iyo inang pigsasabi kong awit din kaugmahan na sinaud ni Maria. Mga tugang, kung riripasuhon ta po ining lyrics ka ining awit ni Maria, nagpapahayag po inikan sa iyang hararom na relasyon sa Dios. Siringman an hararom na relasyon kan Israel sa saindang kagurangnan. Asin ini man nagtataonin paglaom, nagpapahayag nin paglaom sa satuya gabos, na sigundig di sa mga tataramo ni Maria, ang Diyos marahayon, ang Diyos mamumukton, ang Diyos nag-uutob kan sa iyang mga promesa sa iyang banwaan. Mga tugang, magayon na pag-isipon ining imahe ni Maria bilang sarong persona o babae na maugma. Ninulit sa panahon tangon yan, dakulon ang mga tao na bakong maugma. Dakulon ang mga taong bastante sa buhay, pero bakong maugma. Well, just several days ago, may nasabata na naman kitang sarong kaso nin suicide na nangyari sa buhay ki sarong celebrity. Dakulon ang mga araw kaning pangyayari, mga tawong popular, mga tawong bastante ang buhay, pero depressed, baka umaugma, kaya anugad nakakaisip mag-suicide. Dakulon ang mga tao na nagiging uripon kan depression. Kaya magayon-gayon na haputunta, sa nakagamot ang kaugmahan na ini ni Maria. Ang enot po, ang sa iyang kaugmahan nakagamot sa pag-acknowledge niya kan realidad na siya nag-ako nin dakulaon na grasya gikan sa Dios. So rooted in her being blessed by God. Saro yan sa pinapangaputan ni Maria na siya nag-ako kan dakulaon na grasya kan Dios. Kaya ninuli kan grasyang ini, siya padagos na nagiging grateful asin nagiging maugma. Mga tugang, iyo kayo yan ang enot na pagirumdum sa satuya gabos. Gabos kita, blessed by God man. Bako sana si Maria, ang nag-aako kan bendisyon, kita gabos. Urual daw, minaako kan bendisyon gikan sa Dios. Alagad minsan, ang bagay na ini-taken for granted ta, tanugad nakatutok sa napirmian isip ta, sa mga bagay na makanos asin bako magayon. Sabi nga ni Baga, count your blessings. Sa buhay ta po, dapat ang bilangon ta sa mga blessings. Bako itong sa mga frustrations kan buhay. Dapat ang bilangon ta, itong mga bagay na igwa kita. Bako sa mga bagay na dai kita. Kaya nakulon ang mga taong frustrated, tapig paparailing niya sa buhay niya sa mga bagay na wara siya. Wara ako ki magayon na kotse, maray pa sa neighbor ko may magayon na kotse. Wara ako ki magayon na cellphone, kaya irak man ako, maray pa sa classmate ko may magayon na cellphone. Nalilingwan tang appresyaron as in i-acknowledge kung ano ang igwa kita. Ninulit akong iyan ang pigigibuta, pig-acknowledge ta kung ano ang yaon sa sato, bako kung ano ang wara sa sato, magiging maugmaman kita, arog ni Maria. May mga tao po na toxic masyado ang attitude, na pag kinaulay mo, puros dagit, puros pagpuna sa iba, puros intriga. May mga taong arog ka yan ang ugali. Pag arog po ka na ugali ta, nung ka kita na magiging maugma sa buhay ta. Mga tugang, iyo inian saro na pagirumdum sa sato. Pakarumdumon ta na ang Diyos, minsan nga ni ang buhay ta bako perpekto. Minsan nga ni may mga kadipisilan, pero ang Diyos dahil nagkukulang sa pagbindisyon sa sato. Ani kadua po, ang kaugmahan ni Maria nakagamot sa iyang dakulaon na tiwala sa iyang kagurangnan. Dahil naging pasil sa buhay niya. Grabing kasakitan ang inagihan ni Maria. Dahil kung nakaipuan saro-saroon, ini mga kasakitan sa iyang experience alagad ang gabos na ito nakayanan niyang pasanon. Padagos na nasustiniran niya so kaugmahan sa iyang puso, ninulikan sa iyang pagtitiwala. Sabi nga ni Baga, what is ngaya the opposite of fear?
Para sa iba, an opposite da kan fear, courage. Pero bako po, the opposite of fear is trust. Ang mga tao na may tiwala, iyon ang mga taong day natatakot. Kunyaon masasatuya po ang masarig na pagtitiwala sa Diyos, magiging maugma kita sa buhay ta, minsan igwang mga kasakitan ang buhay sa kinaban. Ani katulo po, ang kaugmahan ni Maria nakagamot sa iyang dakula o napaglaom. Nasabi nga ni Digi sa awit, ang mga promesa asin panuga kan kagurangnan, itatao niya sa iyang banwaan. Mga tugang, iyo po ini ang magayonon, ikatulong magayon na pagirumdum sa sato. Ang Diyos pag nagpupromesa, bakong arog ta na mga tao na ang mga promesa ta dahi tapig si seryoso o di bata mga promesa dahi tapig guutob. We make a lot of promises, but we are not very good at keeping our promises. Mga tugang, the ability to make promises and keep them is what makes us truly human and truly fulfilled. Kung nauutob ta sa mga promesa ta, iyo iyan ang mapaugma sa sato. Bago ko po tapuson ng sakuyang sermon, igwa kong gustong sabihin na statement na gusto kong tapuson nindo. Sabi sa statement, promises are made to be. Di ba kabisado nindo masyado? Pinadarakula kita sa arog ka na klaseng attitude. Promises are made to be broken. Pero ang Diyos ba kung arog ka yan? Gabos na promesa niya, inuutob niya. Kaya, ang dapat na statement, promises are made to be fulfilled. Sa ngaran ka nama, kanakiasin ka ni Espiritu Santo. Amen. Matindog na po kamo para sa pamibi kan banwaan. Mga tugang mamibi kita sa kagurangnan, pano nin pagtubod, asin paglaong tanganing sa aruan daw niya itong pagkabuhay, lugod mamatean niya to ang pagkamuot nin kagurangnan. Ang simbag po nindo, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa bilog na simbahan, ang Santo Papa, mga obispo asin kapadian, sa bilog na kinaban, tanganing sinda maging tanda nin pagkasararo nin mga tawo, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga namamayo kan sa tuyang gobyerno, puon sa presidente, sagkod sa mga kapitanin barangay, tanganing sa paagi ninda, mamatean kan lambang saroan pagkasararo kan bilog na nasyon, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga nagtitios, naghehelang asin mga nasa kasakitan, tanganing kita makapag-arang asin magtrabaho para sa pagkasararo ning gabos na katawuhan, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa sato na uyang ngunyan sa misang ini, tanganing kita magpangadji para sa pagkasararo ning gabos na katawuhan, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Diyos na kagurangnan, burabod ning pagkasararo, nakikimahara kami, na ining sa muyang pamibi, asin mga inagrangay, makaabot lugod sa imo. Huli ki Kristo ang kagurangnan. Amen. Amen. Ang liturya kan Eucharistia.
tugang tanganing an sako an sa indong atang akuon man kan Dios na makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming nagsasarig sa imong karahayan, nasisibot sa pagsamba sa altar daraan mga atang, tanganing sa grasya mong naglilinig sa mo, mahugasan kami kainiman sa ng mga misteryo na pinaglilingkod mi sa imo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu, Iitaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan asin dahing kasagkoran huli ki Kristong kagurangnan. Ihinarubay siya sa hula kan gabos na propeta, dinara sa pupunan kan inang birhen sa day masabing pagkamuot, ipinahayag ni Juanan sa iyang pag-abot, itinukdo kan siya yauna. Ipinapasabong niya sa mo na maugmang mag-andam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag, tanganing maabtan kaming nagpupuka sa pamibi asin nag-uugma sa iyang kaumawan. Kaiba kan mga angheles, kaiba kan gabos na mga santo sa kalangitan, daing untok na minaawit kami sa imong kamurawayan. Kagurangnan ikananggad ang banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pamanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Siya na sa lugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay. Pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idodonot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan napapabuloson para sa indo para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasaanan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkaganan, pagkabuhay liwat, nagdodonot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, kami na nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, nakikimaherak na magkasararo lugod huli kan Espiritu Santo,
Ama, girumduman sa imong simbahan sa bilog na kinaaman, papagdanaya sa malodok na pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Padre na si Francisco, kan sa mong obispo si Joel, asin kan kabos na mga padi. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an samuyang mga tugang na nagturog sa paglaom kan kaligtasan, asin an kabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganin kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kaiba kan gabos na mga apostoles sa asin santos, nakadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sa kaibaniya, asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Diyos na makakamahan ang gabos na kaumawan asin kamurawayan, sa kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos nun na kaugalian, nangangahas kitang magpamibi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkahirak, maging danay na talingka sa kasalan, ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, ang yarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurang nani ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, katuninongan itinatao ko sa Indo.
Hare paghilingan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita nin katuninongan. Peace be with you. Peace. Uyaan kordero kan Diyos, uyan nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, panadan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, Bako ako maninigo na kamagdagos sa sakuyang harong, anakan magtaram kasalang asinan sa kong kalag mauumayan. Tatamanon manlugod kita kanawak asin kan dugo ni Kristo sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo.
Mamibi kita. Kagurangnan ang pakisumaro sa imo sakramento magpakusog lugod sa mo. Tanganing magkanigo kaming magsabat dara mga maninigong gibo sa pagdatong kan paraligtas. Asin magkamit nin mga premyo nin mga kapaladan. Uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamugabos kan Diyos na makakamahan Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay manlugod kita sa pagkamuot kay Kristo. Salamat sa Diyos.